El dondaggio e la successa intergalaxia televidaggio, la universo demandas unu, episodio 465.266. La universo demandas unu terranon. Bone, Alexio, nun via lasta demando. Xintino de la planedo Kebero bokvar stivolas. Kio estis la plej granda merdo de via specio? Ho, tio estas malfacila. Tial ke kiel specio ni faris multon indan je tia atingo. Ni vidu. Ni faris preskaŭ dekon da mondmilitoj. Estis tiam kiam ni akcidente dronigis la plej grandan parton de Aŭstralio. Ni ne plu havas lunon. Kio estas longa rakonto? Ho, mi pensas ke mi trovis bonan respondon. Bone, ni aŭdu ĝin do. Iam en la 2040 jaroj, superviruso ekaperis en Eŭropo, mortigante homojn tie kaj tie ĉi. Kaj la ĝenerala sinteno la viruso estis malpli maltrankviliga kaj pli kiel serioze, denove. Ĉiuokaze, eĉ se ni havis la saman situacion 12 jarojn antaŭe, mi supozas ke neniu atendis ke ĝi kreskos tiel grande, kaj ankaŭ tiel rapide. Ni pensas ke necesis nur 2 tagoj por esti ekster la lando, kaj alia tago post tio por transiri ja la oceanon. Aldone, la viruso ne havis eĉ unu simptomon. Vi fartus bone unu matenon, kaj tiun vesperon vi estus malvarma kiel ŝtono sur la planko, kaj ĝi disvastiĝis kiel fajrego. Mi supozas ke homaro estis tre maltrankviliga en tiu momento. Nu, jes kaj ne. Estis ege mortige, jes, sed post tiom da tempo ŝajnis ke homoj nur ne plu mortis. Oni teoriis pri la ebleco de hereda imuneco. Kaj ĉu tio estis la afero? Jes, estis ia genoma mutacio kiun preskaŭ kvarono de la homaro havis. Post kiam tio estis malkovrita, aferoj fariĝis iom pli stabilaj. La imuneco komencis rekonstrui socion, enterigante la mortintojn, protektante kaj zorgante pri homoj kiuj ne estis imunaj, riparante tion kio malkonstruiĝis en la mallonga momento de anarkio. Estis bele rigardi, verdire. Do, kio estis la merdo? Ĉio. Homaro komence tiel timis kapti la viruson ke ili ne vere testis la mortintojn. Se iu mortis, oni tion enĵetis en ĉerkon kaj adiaŭis kieleble plej humane rapide. Kaj eĉ post kiam ni eksciis ke kelkaj el ni estis imunaj, ni daŭrigis la sintenon. Simple estis tro da mortintoj. Jen ni estis kun niaj lastaj kelkaj miloj da mortintoj kiam ili simple komencis vekiĝi. Kvazaŭ ili ne estus mortaj dum monato. Kaj montriĝis ke la viruso ne mortigis ilin, nur igis ilin dormadi. Sed en ĉi tiu kunteksto estis multe pli malbone. En konsento ni komencis elfosi la tombojn. Ĉiu el ili havis signojn de malordigo ene, kovriloj rompitaj, mesaĝoj enskribitaj sur la muroj. Ni senkonscie interigis 3 kvaronojn de nia loĝantaro vivanta. Estis indico ke multaj pasigis kelkajn tagojn, kaptitaj ene de siaj ĉerkoj. Tio ŝajnas terura. Jes, tio estis. La ofendantoj, kiel ni nomis ilin, spertis ilian krimon en konstanta ripetado. Ĝis ni, la persekutantoj, kiuj monitoris ilian emocian staton, pensis ke ili sentas veran bedaŭron, abomenon kaj hororon pro siaj agoj. Foje daŭris iom da tempo, sed ili ĉiuj atingas. Eĉ tiuj, kiuj ŝatis la memorojn de sia krimo, finfine malamis la ripetadon de ĝi, devidado de ili mem fari ĝin denove kaj denove. La okazaĵo, revivigita centoj da miloj, milionoj kaj eĉ miliardoj da fojoj, estis ekzisteca akva torturo, kaj ĉiuj rompiĝas, eventuale kaj tute.
La captitoi in la profundo de siai instigitai comatoi, cae spertante sian propran subjectivan tempon, povis revivi tra la ocasaggio centoi da miloi da foioi tage. Ni monitoris ilian cerebran agadon de fore, strange belan fulman filmeton de ilia cerba chemia cae electra activezzo, personan stormon de passio cae horroro, malhelai nuboi de emozioi, turnigiantai, cae craquetantai con fulmo cae electro. Ciam ni vidis cium ni volis, ni revenigis ilin. Ili estis tute malsamai homoi in sia reveno, rompitai viroi cae virinoi hantitai de iliai agoi. Estis strange al mi, rigardi ilien hantintai cae terurintai oculoin. Mi estis in iliai capoi, vidis la internan funcciadon de iliai mensoi, studis la subtilan ludadon de iliai emozioi cae memoroi, trairantai tra iliai synapsoi. Nun mi estis extere de nove, devigita comunici con ili per citiu basa nivelo cae limbigita capacito, inspirante sono in uno la alia, frappante limpo in dentoin cae langoin. Ni persecutantoi esta stranga raso, ca eges pli strangai con la tempo. Cetiu subjecto ne estis differenza o la ceterai. Veciginte e la stigita comato, li eciploris. Li plor singultis neregeble, turmentita de pura cae profunda cor terruro, pro tio cium ni faris, cae cum ega tranquilligio por ne plu speriti tion, attacon finigiantan per hom mortigo. Mi rigardis la pli simplan cae mal pli belan stormon de emozioi, micromienoin cae humidetson sur lia visaggio, ascultis lian singultoin, cae esprimoin de sincera betauro por tio cium li faris, cae lian tranquilligion, che lia torturo finigis. Sed tio ne finigis, mi respondis. Vi revivis vian crimon 710 milionoi, 487.321 foioin. Antaul vi montris veran bedauron, abomenon cae horroron al viai aguoi. Nun, estas tempo por la dua duono de via puno. Vi spertos la crimon la saman nombron da foioi, non de la vidipuncto de via victimo. Mi rigardis liain oculoin largici, en luma compreno cae horroro, dum mi etendis la manon por la ŝaŭtilo kiu remetos lin en dormadon. Cae jen, ciam mi fingro batetis, denove mi elvocis la stormon. La fino de la mondo estis dissendita en televidilo. Ciu unuopa homo sur la planedo cum aliro al televidilo shaltis gin por la evento. Tamen, eble, ne multae suspectis tion cion ili vidis. Tio estis la plei grava evento en homa historio, diris quelcae. La tago ciam exterterranoe alterigis sur la teron. Ili annoncis sian venon longe antaŭ ol teleskopoj detektis la unuan ekbrilon de sunlumo sur la kareno de ilia grandega kosmoŝipo. En 40 lingvoj, la sama mesaĝo ripetiĝis. Ni estas pacaj, ni ne volas vundi vin. Kio nature komprenigis ĉiujn ke ili ja volis grandan vundon al la homaro. La kosmoŝipo estis granda sed sen elstarigaĵoj, neniu videbla armilo, sed kiel aspektus eksterteraj armiloj fine. Ĝi malsupreniris de la ĉielo kaj venis al ripozo, ŝvebante super la centro de la Atlantiko. Kiel ajn, ili sendis nur unu alteriĝoŝipon de tie por alteriĝi en Kenjo, proksime de la naskiĝloko de la homo-specio, kie ĝi renkontis solan novaĵan homamason por registri dokumentfilmon. Satelitligoj rapide konektiĝis, kaj ĉiu televidilo de la planedo montris la bildon de polva savano, arĝenta kosmoŝipo, kvin malhelhaŭtaj tribuloj kaj la 3 eksterteraj vizitantoj. La momento kiam pereo aperis en la mondo estis nevidita de multaj.
Estis facile preter attenti. La exterterrano, tiu maldextre, la polvo levigis circa gi, cae gi ternis. Tiel simpla afero. La exterterranoi, tiel progresinta in sia technologio cae scienzo, crescis multe preter la besono sorgi pri etai aferoi, kiel infectagentoi. Sed vivo estas adaptebla, gi trovas vojon. La viruso, al kiu tiel longe estis rifusita fecunda reproducteio, trovis sian vojon en homan pulmon. Iaron poste, la sola afero kiu movigis sur la visaggio de la mondo estis la ombroi de la nuboi. Pereo ne venis de la pugno de naturo au de la mano de Dio, nec de la machinoi de homo. Gi venis de paco. Saluton, estas Erkso. Diru al mi, ĉu vi ŝatus spekti filmon dublitan en Esperanto? Mi ne parolas pri subtekstigita filmo, sed dublita filmo. Ĉu vi ŝatus tion? Do mi pensas ke plaĉos al vi ekscii ke ja estas filmoj dublita en Esperanto. Kaj pli ol unu. Mi parolas pri la filmoj de Christopher Mem, kiuj temas pri monstroj kaj sciencfikcio. Kaj havas tre interesan econ de esti filmitaj kiel la filmoj de la 50-kaj jaroj, per tiuj konataj nigra-blanka ekrano, kamerao, pozicioj kaj efektoj. Ĉi tio, kiun vi nun vidas, estas unu el liaj filmoj. Vi povas spekti ajnan filmon akirante la DVD per la ligilo kiun mi lasos en la fiksita komento ĉi sube. Iru tra la diversaj filmoj kiuj estas tie, elektu tiun kiu disponeblas en Esperanto, aĉetu kaj jen ĉio. Ne forgesu la ligilo por la filmo estas en la fiksita komento. Alklaku kaj esperantumu. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.